I get belle for my papa. I dey 5 months pregnant for my biological father. We dey stay for one room apartment, face me, I face you, me, my father and two of my younger brothers. My father no get any work wey im dey do. E no even dey do any work at all. The only work wey my papa sabi do na to work on me, due to say before my mother kpai, na my mother na dey take care of us. Na she dey pay the house rent, na she dey feed us, na she dey pay our school fees, na she dey do everything, na she be the breadwinner. My papa no sabi do anything. One day when we dey with our mother, na my father come call me, come say im get wetin im wan tell me privately. I come go answer am. Im come say this thing wey im wan tell me, make I no tell my mother, make I no tell my younger brothers, make I no tell my friends, make I no tell anybody. He say, shey I know say I be fine girl? Shey I know say I don dey look attractive? Say, shey I still be virgin? I come say, eh. He say for this reason, na him go be the only man wey go dey my life. Say na him go be the only man wey go disvirgin me. Say like this, na him go dey make love with me. Based on say I be small pikin, I no know wetin I wan talk. I no know as I ask the thing take dey for my ear. I come say okay. So anytime my mother comot for house, my younger brothers comot for house, my father go come dey sleep with me, dey make love to me. To the extent be say my father go come teach me how I take dey suck e prick. My father sef go come dey still dey suck my toto join am. My father come teach me many many bad things, or how I go take do different style. Na my father dey give me. This thing don dey happen for a very long time. This thing don dey happen for like 3 to 4 years. E come get one night when all of us come dey sleep for house. Na my father come wake me, say make we go outside, make we go do, based on say all of us dey inside. Na I come say okay. Na me and my father we come go outside. Where we dey take dey do our normal thing, my mother come wake up. E be like say my mother wan come outside come piss. As she take come outside, na she take catch me and my father where we take dey make love. Na she take shout. Out of the shout and shock, na she take faint. We come rush my mother go hospital. Na doctor say she get high BP. Based on the shock and everything, how my mother wan take explain give people say her own husband dey sleep with her own pikin? She no know how she wan take talk am, she no know how she wan take explain am. Based on the shock and everything, na my mother take kpai. My mother take go take poison by herself, take kpai, say she no go fit talk this kind thing. Na she take go. Ever since then, my father don dey gbolo me. E no dey let me rest. Morning, afternoon and night, my father dey on top of me, dey work on me. Now the issue be say I don get belle for am. And me, I no know as I wan take come outside come talk say my papa na give me belle. I no know as I wan take explain am because my younger brothers don dey ask me who give me belle. I no know as I wan take even talk am say na my own papa na give me belle, na my own papa na disvirgin me. Now I say make I cry come outside. If una get wetin una wan tell me, make una tell me, because like this now, I get belle for my papa. I dey nyash my papa. And the funniest thing is that I love my papa, be say I love that man so much because na that man na sabi everything. But I no know wetin I wan do. Now I say make I talk come outside. Hi guys, una just hear that story wey I talk. If una get any opinion wey una wan talk, make una leave am for the comment section below. Things dey really dey happen. How papa go dey sleep with him own pikin? E get as e be o. E get as e be. I been feel say this thing na only African magic e dey happen. I no know say e still dey happen for real life. Make una no forget to like and share this video.